Bonjour à tous. Alors ce matin je vais aller faire un tour du côté du brico-cash. Je voulais racheter les petits transfos, vous savez, pour mettre les trucs de village, et j'en ai pas trouvé. Par contre j'ai acheté du tube Hero. Alors le tube Hero c'est ces choses là. Alors ça va me servir à mettre ici, vous voyez, pour faire une petite limite de barrière, une espèce de barrière tout le long. C'est pas trop lourd et ça coûte 80 centimes un petit tube, donc ça vaut le coup, hein. Ensuite j'ai trouvé ça dans le rayon carrelage. Alors j'ai payé ça 4,50 €. Et en fait, c'est une espèce de mosaïque. Et on peut les découper à la taille qu'on veut. Donc là, je trouvais qu'en plus, avec le noir et le gris, ça me ferait un truc vraiment super pour faire la petite place. Donc j'ai fait la grosse place du marché avec les gros pavés que j'ai collés. Et ça serait bien pour faire le petit marché de Noël. Et si vous en achetez pour faire des villages, vous pouvez également les utiliser pour faire des routes pavées, vous voyez, puisque ça se découpe. Ah, c'est marqué d'ailleurs dessus, là, si on voit, hein, c'est marqué qu'on peut le découper. Donc après, vous pouvez faire des routes, des chemins pavés, etc. Donc 4,50 € une plaque comme ça, c'est vraiment pas cher. Je vais aller ensuite chez Jiffy, hein. Alors j'ai d'abord acheté deux petites pinces coupantes, parce que je suis toujours en train de chercher les miennes, hein, ça m'énerve. Et j'ai acheté des petits sujets. Alors le premier petit sujet, c'est celui-là. Des enfants qui joue, un qui sort d'un cadeau. Ensuite, il y a une petite scénette qui bouge avec un gamin qui sort d'un igloo et un autre avec une pelle à neige. Ça me rappelle un peu celui du Lemax, hein. Il y en a un Lemax qui est un peu dans le même genre. Et là, j'ai acheté une petite scénette avec des gens autour d'un feu. Moi, ce qui m'intéressait, c'était le feu. Donc, j'avais vu que c'était des gens autour d'un feu. Voilà le petit feu, hein, avec une petite pile. Et en fait, je me suis pas rendu compte tout de suite. Mais sans les déballant, ma femme me dit, mais c'est des skieurs. Donc là, vous avez celui-là où ils sont assis en train de boire le café. Un autre encore qui est assis là. Et un troisième. Donc c'est génial. Et le clou du spectacle, il est juste ici, à ma gauche. Je vais tourner lentement. Et vous allez voir. Et là, attention, attention, franchement que vous allez le voir, vous allez dire waouh. Et oui, vous l'avez reconnu, c'est Olaf. Olaf quoi. 39 € chez Jiffy. Franchement, quand je pense que là, ici, là, vous voyez, là ici j'en ai un tout petit là qui est là. En plus là, tout en haut là-bas. Celui-là, je l'ai payé 10 € quoi. L'année dernière, j'avais pas fait attention, je vous disais des petites pluches, tiens, allez, 3-4 €. Je suis arrivé, j'ai pas fait gaffe tout de suite, 10 €. Et celui-là, 39 € quoi. Chez Jiffy. Donc à mon avis, là c'était à celui de Famec. Donc moi je serai vous, j'irai vite en chercher parce qu'à mon avis ils resteront pas longtemps au rayon ceux-là. Bon et bien allons-y pour le unboxing du Olaf. Moi c'est le unboxing à la recherche. Qu'est-ce qu'il est beau, rien que de le voir dépasser. Regardez-moi ça, s'il n'est pas magnifique. Et là il y a même c'est une espèce de toupe là. Je vais enlever tout si je vais lui mettre. Sa petite toupette. Alors toupette bio là. On va lui tomber la toupette. Allez on va lui mettre sa petite toupette. Oh avec sa petite toupette. Oh il est trop beau. Allons-y pour le branchement. On va faire le petit test du branchement. Alors, on va faire le petit branchement qui va bien. Regardez ça, il est pas beau celui-là. Il est pas beau. Je t'aime là. Alors moi je serais vous, j'irais me précipiter parce que 39 € chez Jiffy à mon avis, il n'y en aura pas longtemps. Hein. Alors courez-y vite. Hein. Oui moi j'y cours.